Weh di woman look pon fi so fah, star? Nuh look pon mi, man. Sure. Well, this is the This a look pon mi get mi nervous so. Foreign mind. Mi must see that. Bwoy, Billy, nuh air condition inna yah. Yeah, but wah happen to yuh? Mi hot, man. Oh, yuh move so, man. Just cool and calm down nuh, man. Mi nuh done show yuh how di things go. Calm down? Rude boy, mi seh, yuh see down yah so, a mi and my bredren run down yah so. A pure contacts wi have down yah so, rude boy. Alright, mek mi go over it one more time wid yuh. Yeah, man, that's it from morning. Yuh see when mi go inside deh? Yeah. Mi a go talk loud. Now, yuh see everything weh yuh hear weh mi seh, mi want yuh answer di question when yuh go inside deh inna di same sequence. Because di same way she a go ask yuh di question dem. Oh. Because mi done, yo, mi done line it up already now. My bredren tell mi how dem ask di question dem down yah. So anything yuh seh, mi must seh? Yuh must seh. Seen? From yuh go bout it di way deh, yuh cyaan go wrong. 'Cause anything she ask yuh, a di same thing she a go ask mi. Weh wi have down yah so? Oh, mi nuh know. Contacts. Oh, contracts, yeah, man. And weh yuh must get? Visa. Yes, visa. And weh wi must go? Foreign. Oh, mi must get di visa. And yuh must go foreign. And wi must go foreign. And mi have contacts down yah so. 'Cause yuh have contracts down yah. Just memba, yuh know dat fi a long time, man. So once mi go inside deh so, yeah, just listen to mi. Mi a go talk loud, very loud. And yuh hear weh mi seh. Yeah, man. Follow di same order come down. Same order. Yuh cool? Mm-hmm. Weh wi must get? Visa, man. Weh wi must go? Foreign. Weh mi have down yah so? Contracts. A yuh name, Villa, man. Next! Next! A wi dem a call. Mi a go in. Remember, yuh know. Contacts, visa, foreign, must go. So mi fi come wid yuh or something? Oh. Mi a go and hold di seat till yuh come back, yuh hear? A go and hold di seat till yuh come back. Lady, a my seat dat, yuh know. Woman, a my seat yuh siddung pon, yuh know, star. Get up off mi jacket, man. Good morning. Morning, ma'am. Have a seat. Thank you. Sir, I'm going to ask you some basic questions. Your name, address, and so on. Yes, ma'am. What is your name? Clive Barnabas Brown. What is your address? 33 and a half Constant Spring Road. Sir, I can hear you perfectly clear. You don't have to shout. Sorry, ma'am. Yuh hear? I mean, how old are you? How, what now? How old are you? 36. Do you have children? Yes, ma'am. Three! Three. I mean, three. Three, ma'am. So, Clive Barnabas Jones. Oh, Clive Barnabas Brown. 33 and a half Constant Spring Road, dat a di second one. Okay, sir. We have decided to grant you a 10-year, multiple indefinite. Thank you, ma'am. Sorry. Would you prefer to travel by plane or boat? Boat, ma'am. Definitely boat. Boat. Wi da one deh. Boat. Okay, sir. Enjoy your stay in the United States. I will, ma'am, and you enjoy the rest of the day here. Thank you very much. Barnabas Jones. Next. Five questions, man. Next! Mi must get visa. Must get my visa. Next! Must get my visa. Contracts down yah so. Go on, man. Me? Yes, yuh, when yuh hear dem seh next. Mi nuh name next time, mi nuh hear bout. Number 28. 28. 28, a my number dat, yuh know. A my number dat. Dem couldn't seh my number call, star. Good morning. Morning. Have a seat. Thanks. Sir, I mean to sit down. Oh, mi know dat. May I have your passport? Okay, sir, I'm going to ask you some basic questions, your name and so on. Ask me anything. What is your address? Clive Barnabas Brown. Did you hear what I said? Yeah, mi hear yuh, man. Perfectly clear. What is your name? 33 and a half Constant Spring Road. This is not a joke, you know, sir. No, man, mi dead serious. Do you have any children? Yes. 36. 36? So, how old are you? Three. Sir, are you a damn fool or a blasted jackass? Both. Definitely both. Tell mi something. Mi get di visa? Next. So mi nuh get di visa? Next. Bwoy, dat bwoy Villa, yuh see, man. Very misleading.